Sotsiaaltransport on linnas muutumas üha populaarsemaks. Kõikide sotsiaaltranspordi busside möödunud aasta läbiseid kokku oli veidi üle 1 miljoni kilomeetri. Kas ka nädalavahetusel? Teate, nädalavahetusel liinimehed vist ei tööta, aga need, kes peavad viima kuskile kaugemale, siis võib ka viia nädalavahetusel, näiteks Haapsalu või kuskile, kuhu iganes on siis vaja. Alkoholi liigtarbimine ja vingugaasi anduri puudumine viis Lasnamäel surma 2 meest ja 1 mehe ka haiglasse. Tänavu on tulesurmas hukkunud 6 inimest, neist 4 Tallinnas. Tere õhtus, sõbrad, teisipäev, 7. veebruar, TV3 eetris, Tallinna uudised. Lasnamäel Majaka tänaval hukkus tulekahjus 2 meest. Kolmas viidi haiglasse. Tuli ja ving jõudsid palju kahju tekitada, sest korteris puudus ka suitsuandur. Mehed olid tugevasti ka alkoholi tarvitanud. Tulekahju avastas varasel hommikutunnil naaber, kes tundis koridoris suitsulõhna. Ma kuulsin ainult, et suur müra hakkas, ühesõnaga kell oli enne 7, ühesõnaga kuskil 37. Päästjad leidsid 4. korrusel korteri, kus tuli oli praktiliselt kogu hapniku ära põletanud. Tulekahju nägi välja, ütleme niimoodi, et ühest küljest, kui me räägime nüüd tulekahju disainist, siis väga igav. Et väga vähe oli leeke, praktiliselt pornuki oli väga palju suitsu. Et tegemist oli siis sellise tulekahju tüübiga, kus siis päästeteenistus me kutsume seda tulekahju ise põletab ruumist ära hapniku ja ta tegelikult kustutab ise ennast ja alles jääb siis selline ruum, mis on täis mürgiseid kaaseks ja suitsu. Kui me räägime sellisest tulesurmade klassikast, vaat täpselt see oligi, et suitsetamine seal, kus seda teha ei tohiks, suitsuanduri puudumine, jumal teab, mis põhjustel, ja tulemus siis oligi selline, nagu oli. Siin Majaka tänaval toimunud tuleõnnetuses sattusid kokku 3 halba asjaolu. Esiteks joodi, teiseks suitsetati ja kolmandaks puudus ka suitsuandur. Я думаю, это должно было случиться уже давно, потому что в этой квартире находились постоянно посторонние люди. И все об этом знали. Все ходили, кто хотел, пили, дебоширили. Pigem on vaja tegelda kontrolliga, et inimestel oleksid suitsuandurid olemas ja seda püüab ka enda poolt kommunikeerida päästeamet pidevalt. Lähipäevadel hakkab päästeamet korraldama ka tuleohutuse konsultatsiooni Majaka tänaval ja ka ümbritsevatel tänavatel. Alanud aastal on tulekahjudes hukkunud juba 6 inimest, kellest 4 Tallinnas. Eelmisel aastal kaotas põlengute tõttu elu 48 inimest. Tallinna linnatransport pakub igapäevaselt erivajadustega inimestele transporti 42 väikebussiga. Kõikide väikebusside möödunud aasta läbiseid kokku oli veidi üle 1 miljoni kilomeetri. Linnatransport on muutumas teenindusettevõtteks ja sotsiaaltransport on üks oluline osa sellel teekonnal. Tallinnas on 26 652 puudega inimest, mis moodustab circa 6% Tallinna elanikkonnast. Liini veo kasutamise õigus oli möödunud aastal antud 636 inimesele ja sõidusoove kokku 14 155, millest 2741 ratastoolis klientidega sõite. Käin tööl, siis on vaja minna poodi, et mul meeldib käia poes, asju ajada, ise asju ajada, et mina pean täiesti normaalseks, et inimene, ka puudega inimene ajab ikkagi oma asju ise. Kuidas kliendid ennast üleval peavad? Väga erinevalt, ütleme niimoodi, et miks me kõik oleme erinevad ja nemad täpselt samamoodi, aga jah, vahest on väga lõbus. Juhuveo kasutamisõigus on Tallinnas antud pea 900 kliendile. Sõitud arv on viimase 2 aastaga tõusnud pea 300%, mis teeb keskmiselt siis päevas üle 20 sõidu. TLT ikkagi püüdleb täna ikkagi teenindus ettevõtteks ja selle nimel me töötame. Ja üks osa on ka need samad bussid, mis me nüüd soetasime siin aasta tagasi, uued, mis kindlasti on siis autopargi töökindlust parandanud ja vähem autosid laguneb. Ja kindlasti üks väga tähtis osa on ka turvalisus, et uute busside soetamisel pöörasime tähelepanu turvalisusele. Ehk et nagu näete kõik istnud on 3 punkti vööga ja samuti ka ratastoolis kliendid, kus siis pannakse põranda külge 4 punkti vööga kinni ratastool.
pluss siis on tal ratastoolisistule ka veel kolmas punkti tora veel. 21. veebruaril toimub Tallinna Tondi koolis teemapäev puuetega inimeste transpordi võimalused Tallinnas. Kui kaua te seda tööd juba teinud olete? Mina olen 2 aastat. Ja enne seda olite kes? No enne seda sai sõidetud mööda merd. Meremees tuli siis linnatransporti tööle? Jah, ju nad vajasid seda. Iseseisvuspäeva eel tänab Eesti Vabariik teenete märkidega inimesi, kelle töö ja tegevus on aidanud muuta Eestit paremaks. Tänavu tunnustab Vabariigi president 167 inimest, teiste seas Tallinna Lilleküla turvakodu juht Tiina Simson, kes oma valdkonda panustanud 26 aastat. Tiina Simson pälvis presidendilt Eesti Punase Risti 4. klassi teenete märgi. See on tunnustus ja tänu selle eest, et naine on 26 aastat seisnud abivajavate laste õiguste eest ja taganud neile ajutise turvalise kodu. 97. aastal asus naine Lilleküla turvakodusse praktikale. Toona uskus Tiina, et turvakodusid pikalt vaja ei lähe. Täna näeb ta aga, et põhjused, miks lapsed sinna sattuvad, on ajas muutunud märksa sügavamaks ja tõsisemaks. On kärgpered, et siis lapsed ei saa piisalt palju tähelepanu, lapsed tunnevad, et nad on hooletuse jäetud. Lisandub ka kasino ja kõik selline sõltuvus ka veel lisaks kõigele. On olnud keerulisi momente, kus ma olen nagu ummikus, et ma ei tea, mida nagu lapsele ütelda ja kuidas ka ise edasi minna. Rasketel hetkedel on Tiina leidnud jõudu headelt kolleegidelt. Üksinda oleks tema sõnul seda tööd ääretult raske teha. Mul on väga hästi jäänud meelde üks juhus, kus üks tüdruk ütles, et see, et vanaema kogu aeg tunneb huvi, kuhu ma lähen ja kellega ma olen, et see näitab, et ta tunneb huvi ja muretseb mu pärast. Aga tema kunagi ei küsi, et kuhu ma lähen ja kellega olen, et tundub, et emal on nagu ükskõik minust. Ja see vaimib mõtlema ja siis me ka siin alati oma kolleegidega, et kui lapsed kuskil lähevad, et siis me alati küsime, et kuhu sa lähed, kellega sa oled. Hetkel on Lilleküla turvakodus 10 last. Alates eelmise aasta veebruarist on turvakodus tuge leidnud ka üle 20 Ukraina noore, kes tänaseks elavad asenduskodus või on taas kohtunud oma vanematega. Uudis teenete märgist tuli Tiina enda jaoks suure üllatusena. Võttis kuidagi selliseks hetkeks nagu vaikuse momentigi. Tõeline vaikuse moment oli, et mõtlesin, et ühes küljes siiras rõõm, et on märgatud. On märgatud seda sotsiaaltööd. Tõesti, ta on seda väärt. Esimene see, et tema kogemus selles valdkonnas on väga pikk. Selline selline nagu tema töökvaliteet on suurepärane. Ta teab, mida ta nagu, mis tööda teeb, kellega ta suhtleb ja tõesti ta. Ja ta on seda väärt, ütlen. Presidendi teenete märgid on tunnustus Eesti inimestele ja meie toetajatele välisriikides, nende pühendumuse, igapäevase visaduse ja vapruse eest. Kokku pälvib teenete märgi 167 inimest. Noorte privaatsusuuringust selgub, et tüdrukud kardavad internetis kõige rohkem ebasobivat lähenemist täiskasvanud meeste poolt. Poisid aga pelgavad pettuste ja kelmuste ohvriks sattumist. Kurb tõsiasi on aga see, et pea pooled teismelistest Eestis on veebikeskkonnas just millegi sellisega kokku puutunud. Kohtu kutsemine. Sisu järgi teavitab see e-kiri saajale, et tema suhtes on käimas mitu kohtumenetlust. Seal hulgas on loetletud ka alaealist ärakasutamist. See on üks järjekordne näide kelmide poolt laiali saadetud petukirjadest, mille teiste seas sai alles endale näiteks ka gümnaasiumiõpilane Oliver. Ma saatsin sellest pildi oma vanematele ja siis meil oli paar õhtud päris humoorikat õhtud, aga hea, et lõpuks ikkagi blokeerisin ja teavitasin ja siis kustutasin kirja ära, et selliseid ei tohi kunagi avada. Mõistagi on vanusegrupiti alaealised online maailmas ühed aktiivsemad ja samas ohtude suhtes väga kõrge teadlikkusega. Värskes Teli ja Tellimusel ja Norstati poolt läbi viidud uuringust selgus, et 80% Eesti noortest, kes on netis millegi kummalisega kokku puutunud, on sellest teavitanud ka enda vanemaid. Sealjuures online maailm ikkagi kubiseb erinevatest ohtudest ning uuringu järgi neid noori, kes ei ole netis midagi halba kogenud, on vaid 1/3 küsitletutest. Tüdrukute puhul kahjuks tuli välja selline väga ebameeldiv ja alarmeeriv teema ikkagi, et tüdrukute seas on väga palju sellist teemat, et neid jälitatakse internetis, neid ahistatakse, et sellega on kokku puutunud iga 10.
Veebipolitseinik paneb noortele südamele. Kõik, mis on postitatud internetti, sinna ka jääb. Nii mõnigi kord on need olukorrad jõudnud temani, kui on läinud välja pressimiseks. Ja juhtub see nii, et neile kirjutatakse tutvumissooviga näiteks. Ja vestluse käigus siis inimesed hakkavad oma vahel jagama paljaid pilte näiteks. Ja siis kelmid juba hakkavad seejärel küsima raha, ehk siis välja pressimisega tegelema nende piltide mitteavaldamise eest. Privaatset infot sisaldavate sõnumite ja failide saatmisel tasub olla ettevaatlik isegi juhul, kui vestluspartner on hea sõber. Kahtlase sõnumi või kirja puhul tasub teada anda ning saab alati ka nõu küsida veebipolitseinikult. Vabaduse galeriis on avatud moekunstnik Mari Aakre näitus. Moejoonistuste tippaeg oli küll eelmise sajandi esimene pool, kuid pikaaegne EKA õppejõud ning kunagine silueti kunstnik Mari Aakre tegeleb joonistamisega siiani. Praegu 82-aastase Mari Aakre õpetuse alt on välja tulnud 80-ndate ja 90-ndate aastate Eesti moekunstnikute põlvkonnad. Anne Metsis kiidab oma endise õppejõu ning hilisema kolleegi viimaste aastate moejoonistusi taevani. Impulsiivne, elujõuline, elurõõmus. No, kunstikategooriates võib-olla, et nagu järsk ja samas harmooniline. Väga hästi komponeeritud, kui on tegemist nagu pildiga, üksikfiguuride puhul väga oskusliku joonega, oskusliku pinna ja joone suhtega. Ausalt ma ütleks veel juurde. Enne kui Aakre noori moetudengeid mitmeks aastakümneks õpetama asus, oli ta 70-ndate alguses lühikest aegaga moeajakirja Siluet kunstnik. Just vanemale põlvkonnale on selle ajakirja joonistused mälupiltidesse sööbinud. See on meie lapsepõlv, siit tekisid meie moe arusaamad. Meil oli see nagu ainuke moeajakiri, sellel oli väga suur tiraas Eestis ja siis ka venekeelsena anti välja, mis oli 150 000 oli siis trükkiarv. Mari Aakre teeb eriliseks ka see, et erinevalt teistest kaasaegsetest tegeleb ta siiani loominguga joonistuste näol. Tänapäeva moedisainerilt, et joonistamisoskust aga enam ei nõuta. Olla väga andekas moedisainer ei pea üldse joonistada oskama. Lihtsalt see meie õpetus on andnud nagu kõik need küljed. Mujal maailmas on ikka joonistajad, on teised inimesed kui on disainerid. Mõni disainer ikka joonistas ka, näiteks Yves Saint Laurent. Aga enamus ei joonista ja pole nagu vaja ka. Mari Aakre moejoonistusi näeb Vabaduse galeriis 1. märtsini. Riikliku ilmateenistuse prognoosi järgi tuleb kolmapäeval kuni 3 kraadi sooja, aga ei pääse ka miinuskraadidest. Öösel vastu kolmapäeva on pilves ilm, võib vähest vihma sadada. Õhutemperatuur on 0 kuni plus 1 kraadi. Päeval on pilves ilm, võib samuti vähest vihma sadada. Puhub edela tuul 4 kuni 9, õhutemperatuur on plus 1 kuni plus 2 kraadi. Õhtul on pilves ilm, võib ka vähest vihma sadada, õhutemperatuur on plus 1 kuni plus 2 kraadi. Neljapäeva öösel on vahelduva pilvisusega ilm, öö esimeses pooles võib vähest vihma sadada, edela tuul tugevneb 5 kuni 12 puhanguti 16 meetrit sekundis, õhutemperatuur on 0 kuni plus 2 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm, puhub edela tuul puhanguti 18 meetrit sekundis, õhutemperatuur on 0 kuni plus 2 kraadi. Öösel vastu reedet on pilves ilm, sajab lund, hommikupoolega lörtsi. Õhutemperatuur on 0 kuni plus 1 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm, sajab lund ja lörtsi, pärast lõunal saju võimalus väheneb. Tuul pöördub loodesse, õhutemperatuur on 0 kuni plus 1 kraadi, õhtupoole langeb. Head sõbrad, see oli teisipäev, 7. veebruar Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järelvaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni juba homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!